Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 11 tarík August 2025, cómbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Gazare Israile kobza goríbar intezam sáni hófnak mamela óibo hoi hóbordar goijjé UN e. Budirangot Rohingya 600-or uore AA ye mari féille hoi zahér goijjé Al Jazeera hóborot. Budirangor Hoiyasirit Rohingya ókkolore mari féille de nái hoi inkar gorí diyé AA torfótti. Mongdor Fohalit hamla óiye hawair. Military navy ekkanot oin dóri furi dufi giyé goi Arkanot doriyar soror elakat. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Falastinor Gaza elakat Israile karwai barái dibo de intezam ókkolor babote Britain, France, Slovenia, Denmark edde Greekor mazé mutaliba mozin UN Security Councilor hangami boirókore gelle hailla New Yorkot asé de UN morkazot goijjé. Boirók ibát dhoóñr barabari ókkol óiye ar Gaza mazé fáñsi táikke de awam 2 miliyon edde Israilor bondókor uore hótara óibo buli UN or Secretary General Antonio Guterres e hoiyé. Israile intezam ibá amolot aníbo buli hoilé Gaza mazé aró afotor hótara uggúa ói aibó, ar fura elakat asór óibo de endilla aró bolazuri manúic dhuñrai diya, kotol gorá edde tobá gorá ókkol feida óibo, ziyán awame bordac gorí nofaré de dukkóre aró bicittí bicí bura óibo de endilla halot óibo buli Europe, Aciar mazé maijja edde Amerikar babote UN or naib secretary Miroslav Jenkare hoiyé. UN or babote Britainor hámicalla naib nomainda James Kariuki yó Gaza mazé hámla ókkol bicí gorí goríbo de Israilor faisalare wafes loibálla zor diyé. Karwai borái goré de yián fozzatore hótom goríbolla honó modot noóibo, yián hál goré de rasta yó noó, hún háraba aró bicí óibo de rasta buli yó hoiyé. Bondók boni táikke de ítarar bicí icca foribare yó Israilor hókumotor faisala yián bondók ókkol wafes aái faribát honó modot noóibo, ítarar janor uore aró hótara ói fare buli hoiyé. Gazar halot dinettí dine aró hóraf ói aiyér de iín duniyaiye bout mac fán mon hóraf gorí saái táikke buli Denmarkor UN olla hámicalla nomaindar naib Chandra Jasin Landiye hoiyé. Lekin Israilor hórkot ókkolore tonkid gorédde hókumot ókkole Hamasore modot gorédde buli Amerikar nomainda Tommy Bruce e ilzam lagai diyé. Hamase hátiyar dhalibálla inkar gorédde étolla Israilor torfótti ei mamelare hótom gorí Hamas loi zitibar baade oinno honó rasta nái. Gaza edde baki asé de Hamasor mozbut kemp diyanore borbad gorón loraire hótom goríbar behétor rasta buli Israilor raijjo wozire aijja 11 tarikot hoiyé. Yián óilde Myanmaror report. 2024 May macór 2 tarikor din beinna Budirangor Hoiyasirit leda fuain óite miyala ókkol camil Rohingya 600-or uorere AA ye dhái dhái mari féille buli Al Jazeera hóborottí zahér goijjé. AA ye dhái dhái manúic mari félaiyé de inti jane basi Bangladecót foóñiccé goi de suk deká gobá ezzonor hotá mozin mamela yiánot faijja 770 zon loti mari féille, ziyán AA r bicí bura zulum ókkolor bútotti ekkán buli hoi gobá diyé. Jane basi Bangladec aiccé de Hoiyasirir manúic íbar foribarottí no zon, íbar mouhóror foribarottí ekkuri ek zon, íbar mouwar foribarottí dui zon, góror muúnti aiccíl de ei górot tin zon, zeçár górottí 11 zon, ar ítarar guccír bútottí fañs zon, bekkúne fura faijjattí 770 zon loti AA ye mari féille buli hoiyé. E dáiye faijja Ruáingga bekkúnoré ek zagat zama gorí ítarar thiañ foicá bekkún haríla félai dhái dhái mari féille, hodúnoré bonduk maijjé, hodúnoré gola haçi mari félaiyé, ar dudór baiccá ókkoloré oinot mela maijjé, gat biyaram ói górot fáñsi táikke dé ítara yó furi giyé goi, fura fararé furadda félaiyé dé, ere bicí manúic moijjé ar ziín mari félaiyé manúic íinoré boijjar kérar talor mazé mela mari furadda félaiyé, íinor háñddi ókkolor ehón fóto sabut ókkol neeli aiccé dé. Suk deká gobá ókkolor hotá edde basi asé dé egana guccí ókkolor hotá mozin gura fuain faijja manúic ókkol bekkún miyala óite hámilala ar biyaraimma ókkol zendilla lottoiyé endilla Ruáingga ókkoloré insaniyot sára mari félaiyé dé mozbut hóbor ar sabut ókkol faiyé buli Al Jazeerattí hoiyé. Ar manúic íinoré insaniyot sára zulúm gorí baade mari félaiyé dé endilla sabut ókkol lot faiyé buli hoiyé. Ar ziín fóto ókkol neeli aiccé íin edde gobá ókkolor hotá mozin er lockor ókkole Hoiñasíri ek farattí Ruáingga 600-or uore zulúm gorí mari félaiyé dé yían fakka gorí faijjé buli hoiyé. Endilla oinno fara ókkolot bicí bura zalimi hórkot ókkol goríbou dé bicí asé, intanetor lain nái dé yíanor faida tuli eye dhái dhái manúic mari félaiyé ar hóbororé andárot raikké buli hoiyé. Lekin ziyán hók hók neeli aiccé buli yó hoi zahir goijjé. Fóto ókkol neeli aiccé dé íinot Ruáingga ókkolor uore insani hókkor jurum goijjé dé íin edde koum hótom karwair ilzamoré aró hárasira mozbutir sáte zahir gorí faijjé. Endilla bura hálot yían adomabazi sabit óiye Ruáingga ókkol edde insani hókkor dhái ókkole dec bidecor jurumor adalot ICC edde oinno taaluk asé dé dhái ókkolor ere tehkik goríbolla mutaliba goijjé buli hoiyé. Yían óiye dé Al Jazeera report. Arakanor Butidong elaka Hoiñasírir mazé Ruáingga ókkoloré dhái dhái maijjé dé endilla mamela no buli e torfottí inkar gorí hoiyé. Ruáingga ókkoloré maijjé dé endilla honó wakiya sára ere lot faiyé dé háñddi ókkol militari kaunsilor fouj ókkolor morar háñddi ókkol buli e torfottí hotá hoibar ijazot asé dé U Khaing Thu Khaye aijja beinna goijjé dé onlainor duara hóboror ijlas uggwát hoiyé. 2024 Mei macot Butidongot bari larái óiye dé ere 15 nombor militari karwai intizami morkosor fouj ókkol Hoiñasírir uzu hóñri giyé goi dé ere eye berai surai dóri maijjé dé endilla doón larái uggwá óiye buli hoiyé. Fottí dahottí gíri dóri maijjé dé ere 3 din fain larái óiye, e 3 dinor mazé militari fouj 200 loti mori giyé goi, ítarar lac ókkol thalai aijjé dé endilla buli hoiyé. Zere 40 zon, 50 zonottí 100 zon loti mori giyé goi dé íinor mora ókkol gañrai no fari basi aiccíl dé íinor háñddi buli hoiyé. Ar fóto sailé militarir tufi ar zuta ókkol asé dé yían sabut buli yó hoiyé. Fóto ókkolor mazé militarir zuta ar tufi ókkol militarir mora dé yían sabit ó buli yó U Khaing Thu Khaye hoiyé. Hoiñasíri fara yíanot laráir age 900 loti manúic accíl ar laráir baade 700 loti manúic wapes táker buli yó hoiyé. 200 homi giyé goi dé íin Bangladecor refuji kemp edde Rengunor ikká giyé goi dé tolla hom óiye buli Hoiñasíri farar dhaidhóñr ókkolor hotár hawalar uore eye hoiyé buli hoiyé. Yían óiye dé BBC-r report. Mongdor uttore Fohali farar hañsé asé dé er foltonoré geilla héilla beinna 4 baze militari torfottí jet faitar háwai jaáñs diyan loi bombari gorí hamla ókkol goijjé. Geilla héilla beinna 4 baze manúic ókkol gúmot accíl diya Butidongor e dahottí Meyu faáror e dahottí Mongdor uttor dákot jet faitar ekkán aiyéne foóila bombari goijjé, ar 5 minit baade ar matta arekkán aiyéne duwá bombari goijjé buli Ominglam farattí manúic ekzone hoiyé. Bombari goijjé de yián Fóali farar hañsé asé de Air Borkántir ata hañsé bombari goijjé buli yó hoiyé, zere manúic moijjé né no more yián fakka gorí hoi no fare buli yó hoiyé. Lorair háboijja hañsottí bombari goijjé de ere bom duwa Air gáñthir uore foijjé, ar uggúa gáñthir hañsé zagar mazé foijjé buli Air torfottí Air loi hañsé asé de ekzone hoiyé. Zere bicí Air ókkol moijjé de óibo buli hoi antas gorí hoiyé. Bombari gorónor zoriya Air gáñthir keptin ezzon cámil 30 zon lóti lockor moijjé 70 zonor uore gáil óiye buli yó ekzone hoiyé. Ar gáñthir mazé hána faga de ekzon cámil cádaron manúic ó fañs zon moijjé buli Air loi hañsé asé de ekzone zahér goijjé. Endilla Búdirangor Siyomrom farar hañsé asé de Air gáñthir mazé yó háwair hámla ókkol óiye, ere yó bombari óiye. Búdirangor elakat bombari gorí baade Mongdor ekule bombari goijjé buli hoiyé. Yián óiye de Mongdor Daily News or report. Arakanor doriyar hañsat aza gorí hárkot goródde militari kaunsilor nevi jaáñs ekkán doriyar mazé gélla háilla oin dóri dufi giyé buli ata hañsé dekké de maincé hoiyé. Nevi yíane gélla háilla házoinna 3 baze Arakanor de Irawaddir címar hañsat asé de fara ókkolot doóñr doóñr hátiyar loi mari baade oin dóri furi giyé buli manúic ekzone zahér goijjé. Jaáñs yíanot oin dóri baade asté asté dufi zargói de maincé dekké de yíano zahér goijjé. Nevi jaáñs yíanottí doóñr hátiyar loi maredde woktót oin dóijje de yían sailé jaáñs yíanot dhámaka óiye de yían sábit ó buli manúic ezzone hoiyé de yían hóborot leikké. Nevi jaáñs yíanot oin dóri baade dua muúmikká zat accíl, zar mazé Goa elaka Cueneta farar hañsé dufi giyé buli hoiyé. Yián óiye de DMG Media report. Intekalor hóbor. Mongdor uttore Gazirbil hoóde Sebegungor morhum janab Muktar Ahmador bibi, farar furan zimmadar janab Abu Jamil, moulovi janab Tabarek Hussain edde bái boin ókkolor waleda Saheba Hamida 70 bosór boc fai gelle 9 tarík cónibare háñzoinna 3 baze Bangladec Koksbazar Balukhali kemp 1-ot toitta asra loiyé de inti Cañriyar daktorhánat Allar hókume intekal formai giyé goi, zibar mogfirotolla duat yad rakíbolla aroz gorá giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.